Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík Me 2020, yián dusra point. Fattarkillar mazé Laka Cero hoódde yiánor mazé military oindora diye hoór. Mraumronir mazé Laka Cero hoódde, toi Laka Cero hoódde yián añára dó hoçé hoói no fari, tará hoódde añára fúnir. E hotá yián, kúnu Mokfara, dure mikká óibo Mokfara yián. Toi Laka Cero mazé oindora diye military. Ne? Military oindora diye héçe de asé, ettottor bum maijjé de military ókkole, zettottor bumot mazé niki Fattarkilla guñça haippé en hoór, tottor aiyé en hoór. Fattarkilla guñça tottor aiyé en hoór, hé tottor bum maijjé. Oindora dibar cót. Oin yián eéñte dórai no de, bum mariyóre dórai diyé de en hoódde. Bum mariyóre dórai diyé de en hoódde. Tóile tará Bormar sorkare ar Moge. Sorkare yó Rohingya thaimodore de asé point of failure, duniyaittú basibólla. Moge yó de asé taráre zotto taccá empa tamma en hoiyé mottor fóñti Rohingya thaimodore, tará yó Rohingya thaimodore golar. Kiyólla militaryr hangama ekka bec mikká dahá zadde étalla, kiccú foille musolmanor uore yó forok. Éilla uggúa tarár baf, bake zuke foille hotá, kiccú óile basílo nizor fiçótti, uade 11uwa yó 11uwa bet nizor fiçót foilló. Bake zuke óile duwá homile hom foril, fañssúa homile hom foril. Hétalla híyan Moge yó añáráre golai loibolla sar. Añáráttu tará golaile yó gunári nái, añáráttu tará zodi añáráre nelai diyó, toó gunári nái. Tará zodi Moge zodi añáráre tará aij foijjonto zibá niki Mog bagir Tuámmara nai, Tuámmara nai ottú fusár goijjé de yó, íte no hoó de ki Bormar mazé Musolman accíl de yián, Rohingya accíl de yián, íte no hoó. Íte kiyólla no hoó de, íte hoódde añára ehón no farir, hoóiyoré, aññí zodi tuáñra Musolman eçé asé en hoilé mottor de asé ki nam hoó, añáráre koume de asé mung goríbo. Basibár foñtiriwa. Mani ki aññí eçé Musolman accíl, Rohingya en hoilé mottor koume añáre sáan no dibo. Íte hoódde yián ói, sáan no dibo de yián ói. Lekin te yó yián foñt faiyé hísafe yián te thani diyé. Mogor yar age de asé, ziyán niki ekkán cacók goijjá asé, agor. Ali Tenjoi ilaken rottót yá ekkán cacók asé. RSO rottót ekkán cacók asé, Mog loiyóre. Añára dunúa koum Arkanor mazé así, en hoiyóre. Bormar loiyóre asé, Mog loiyóre, Musolman loiyóre asé, Mog loi Bormar loi asé, Musolman loi Bormar loi asé, Mog loi Musolman loi asé, tin sair dhoilla Musolmanottú habos ókkol asé. Tái baade no tarár nái en hoi fare. Kiyólla akseriyot taráttu fouji bolo, fouji bol hoódde tará militaryr bútore tarár koum gúli táikke. Foujir bolo, decóttar bolo, decó, demakó, elómo beci issá taráttu. Étalla tará faredde. Añára hín bekkúnottí maárum. Elómottí, decór hamor bútore uggúa fouji bútore asé de héçe bútottí, íntu yó baáre. Toi añárar decór nagorikottáttu baáre. Añárar decóttar noiya gorí kúala foredde híyan añáráttu bicí mosibot asé. Tóile cisín loiyóre ítara añáráre ki goijjé dé? Ehón tará yó añáráre kobul goríbolla, mani ki añáráre zotto accám batam hoiyé, ite fóñti ítarar yó hoók. Ar duniyaittú basibólla Bormar sorkare Mogor yó accám batam hoór, ítarare hoiyós, noóile ítarare nohoór kiyá en hoór, en hoibó. Tóile fóñti ar uggúa cis asé dé ki, Aung San Suu Kyi zibá uggúa 70 fistha ola uggúa UN or mazé, ICJ r mazé kitab diyé, boi uggúa lekíyore diyé 70 fistha ola, 70 fistha ola boi íbar mazé híbaye de asé Mog Lana Kaya Phu en hoiyé, Rohingya fighter group en hoiyé. Rakhine Lana Kaya Phu, Rakhine Thairongda Lana Kaya Phu, Rohingya fighter group en hoiyé. Fighter group en hoiyé. Tóile híyan ki buzáiye dé, añáráre honókkán híbaye nize uddúa kobul nógoré. Añára íbar baforé, íbaré hondila muhábbot goitté goitté añára zindigi fúrai zargói. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zibá bum maijjé buli hoór, ibá de asé fattór gílla háiffé buli hoór. Héçe añárar mosóit modarasá de agor gín beggún báñgi diyé. Héçe hafilé añáráttu ar báñgibar nái. Diyan ekkán asé de iín gasór bacór.